Golygfa gyfarwydd iawn i fi ar un adeg yw'r olygfa o Fynydd y Betws, sydd yn gorwedd rhwng Abertawe yma a Threforys a Dyffryn Aman ac a Rhyd Aman yn arbennig. Ac mae dan ni le i gredu fod un o feirdd Dyffryn Aman a Rhyd Aman a Manwy wedi gwneud cryn ddefnydd o'r olygfa ryfeddol honno yn un o'i emynau pwerus. Dyhead a Manwy ar y mynydd yw cael gweledigaeth ar frenhiniaeth fawr Duw, sydd yn ymestyn o'r mynyddoedd hyd eithaf tonnau'r llu. Ac ynte ar y mynydd, uwch ben y Betws a Rhyd Aman, yn gweld glanell wchwr, ac ar yr un pryd o droi'r cyfeiriad arall yn gweld bannau Brycheiniog. Gwisgoedd do goniant, medde fe, sy'n harddach fil na'r wawr. Wel, am le i weld y wawr yn torri. Am le i greu gobaith ac i gyffroi enaid. A thywys o dostiri dylwythau'r ddeiar las o gryndir llwm anobaith. I cryndir yw'r mynydd hwnnw, fel pob mynydd yn y geia, lle i ffoi rhagyddo, lle i byd o oedi yn o gwbl. Dyrwy'n i weld y wawr a'r dydd yn torri, dydd newydd Duw, lle mae bywyd yn ei gyflawnder yn bosibl i bawb. I ni'n cofio geiriau Iesu, rwy fi wedi dod mwyn i chi, mwyn i ddynion, mwyn i bobl gael bywyd a'i gaelef yn ei holl gyflawnder. Yn Iesu, ni'n cael yn cryfder ac ni'n cael y nerth i fyw yn bywydau yn llawn.